Hello and welcome to BPS classes. So আজি বহু দিন পিছত তোমালোকৰ আগত মই ক্লাছ কৰিব আহিছো কিন্তু আজি আমি ADRE বিষয়ে ক্লাছ নকৰো যিহেতু তোমালোকে অলৰেডি মোৰ স্ক্ৰীনখনত দেখি আছে we are going to talk about APSC CCE 2024 exam okay তো ইয়াতে CCE মানে বুজাইছে কি common competitive examinations আৰু common competitive examination এইটো কাৰণে কোৱা হৈছে because unlike UPSC ইয়াতে বিভিন্ন ধৰণৰ ক্যাটাগৰী একে লগতে APSC পাতি দিয়ে যেনেকৈ ইন্সপেক্টৰ অফ ট্যাক্সেসও তোমালোকে দিব পাৰা মেবি ইন্সপেক্টৰ অফ এক্সাইজও মানে ইয়াতে দিব পাৰা ল্যান্ড ৰেভিনিউ অফিচাৰো থাকিব তোমালোকে BDও থাকিব সো বিভিন্ন ধৰণৰ ক্যাটাগৰী তোমালোকৰ পোষ্ট বিলাক একে লগতে under one examination you will be giving okay so যিহেতু notification already আহিছে আৰু already release হল so তোমালোকে definitely গম পাইছা যে exam কেতিয়াৰ পৰা পাতিব কিন্তু তাতে এটা বস্তু দিয়া আছে the date is written as tentative মানে হয়তো হ'ব পাৰে হয়তো নহব পাৰে but let's assume যে হৈ গল okay বা হৈ যাব so in that case মানে তোমালোকে যদি ফার্স্ট টাইম APSC এপিয়ার কৰিছা বা বহুতে হয়তো তোমালোকে এবাৰ ফার্স্ট টাইম দিম বুলি ভাবিছা so in that case what are the certain things that you need to know first আমি আজি মানে discussion কৰিম about the syllabus so first thing that you need to understand is ইয়াতে কি পঢ়িব লাগিব কারেন্ট ইভেন্টস ন্যাশনাল এন্ড অফ ইন্টারন্যাশনাল ইম্পর্টেন্স সো ইয়াতে কারেন্ট ইভেন্টস বুলি কিয় কোৱা হৈছে আমি যেনেকে জেনাৰেলি আমি বুজি পাও যে কারেন্ট অ্যাফেয়ার্স ওকে কিন্তু ইয়াতে কারেন্ট অ্যাফেয়ার্সৰ কাৰণে আমি জেনাৰেলি কি কৰো যে আমি মানে ধৰা উই গো টু সাম আদাৰ চ্যানেলস তছত মানে তাতে যিমান বিলাক MCQs আছে আমি হেখিনি প্ৰ্যাকটিস কৰো এন্ড দেন উই গো এন্ড গিভ এক্সাম হেতু দ্যাট ইজ ডেফিনেটলি ফাইন যদি তোমালোকে বেলেগ কিবা এক্সাম দিছা which is like of a ADRE টাইপৰ যদি তোমালোকে কিবা এক্সাম দিছা in that case that kind of activity is very fine কিন্তু যিহেতু তোমালোকে APSC কাৰণে প্ৰিপেয়াৰ কৰিবা সো এই কারেন্ট অ্যাফেয়ার্স বোৰ it is not only in one category তোমালোকে প্ৰিলিমিনাৰী এক্সামও দিব লাগিব মেইনসও দিব লাগিব সো ইন দ্যাট কেস তোমালোকে এটা লং টার্ম এটা প্ল্যান এটা বনাব লাগিব সো কারেন্ট ইভেন্টস ন্যাশনাল এন্ড ইন্টারন্যাশনাল ইম্পর্টেন্স মানে পঢ়িবলে apart from classes what you have to do is তোমালোকে newspapers editorial বিলাকো তোমালোকে পঢ়িব লাগিব and plus তোমালোকে newspapers বিলাকো তোমালোকে চাব লাগিব editorials তোমালোকে হেতু কাৰণে চাব লাগিব because তোমালোকে যেতিয়া মেইনস এক্সাম দিবা মেইনসত তোমালোকৰ এখন মানে there is a first paper which you need to appear which is an essay writing paper আৰু essay writing paperত generally যেটো কারেন্ট চলি থাকে তেনেকুৱা ধৰণৰ এটা social হক বা ইকোনমিক হক বা পলিটিক্যাল সিচুয়েশন হক বা টেকনলজিক্যাল সিচুয়েশনে হক তেনেকুৱা ধৰণৰ বস্তুবিলাক খুব আহে মানে essay writing paper খনত আৰু essay writing ত কি থাকে the trick is that you will not be given as much as you want to write okay আমি যেনেকে পৰীক্ষা দিও ম্যাম পেপাৰ দিয়ক here it is not going to be like that so তোমালোকে বহুত বস্তু লিখিব লাগিব in a very less number of words so he babe when you are going to substantiate everything with facts and মানে figures so তোমার answer or তোমার writing automatically বহুত ধুনিয়া হৈ যায় so for that paper also you are going to study national and international importance of কিছুমান বস্তু তোমালোকে পঢ়িব লাগিব and secondly মই editorialৰ কথা এইটো কাৰণে কৈছো because generally কেনেকুৱা ধৰণৰ editorials বিলাক মানে তোমালোকৰ let's say over the period of months তো গুটে মাহৰ ভিতৰ ধৰা যেটো একেবাৰে very important activity যদি কিবা চলি আছে let's say political হক বা economic হক বা social হক তেনেকুৱা ধৰণৰ বস্তু বিলাকতে generally editorials বিলাক লিখা যায় so when you study those kind of editorials so তোমাৰ কি হৈ যায় national আৰু international affairs বিলাকৰ সব বস্তু ভালদৰে গম পোৱা যায় কিন্তু বিশেষকৈ very important thing is ইয়াত তুমি editorialsত বিশেষকৈ তুমি national activity বোৰ বেছিকৈ পাবা okay you are going to learn more about the national stuff কিন্তু international stuff বিলাক আমি কৰ পৰা পাম বিশেষকৈ what you have to do is মানে আমি কিছুমান we will be doing some extensive classes on the international importance যিবিলাক তোমালোকৰ ইভেন্টস হৈ থাকে so specifically এটো মই তোমাক মানে কৰাই দিম so তাতে international affairs বিলাকত কেনেকুৱা ধৰণৰ activity বৰ্তমান চলি আছে এতিয়া for example right now you are likely seeing a lot of issues happening between US and Iran মানে ওকে সো হে বস্তুবিলাক কি হৈছে কিয় হৈ আছে আৰু মানে হিষ্ট্ৰিটো কি হয় আৰু ইন ফিউচাৰ কি হ'বগে পাৰে
Okay, so beleg etia ki hoy ase notun etia powers they are starting to emerge and they are trying to create a different kind of world mane agote ami jeneke poislu je unipolar world hoy and multipolar world or just eta theory asile it was not mane not quite in a very practicing format kintu etia lahe ami ki dekhisu there is a lot of changes in the global power so ebilak bostu ki hoy tumalokor hoda international importance ot ahi thake so hebabe we are going to analyze everything. We are going to take a specific class on this and then you will be able to write down all the points that is necessary for your study. Okay, so national importance or karone ami editorials ami bhaldore korim aru ami newspaper analysis u bhaldore korim because we will always be planning in a very long term basis. Next tumalokor ahibo ki history of India and Indian freedom movement. So next ami ahilu ki history section ot etia history section ot ki hoy tumalokor যিহেতু তোমালোকে আগৰ পৰা জানাই যে তোমালোকে যেনেকুৱা ধৰণৰ পৰীক্ষাই তোমালোকে নিদিয়া কিয় হিষ্ট্ৰী ইজ অলৱেজ ইম্পৰ্টেণ্ট আৰু আমি সদায় হিষ্ট্ৰী ক'ৰ পৰা ষ্টাৰ্ট কৰোঁ আমি সদায় এনচিয়েণ্ট হিষ্ট্ৰীৰ পৰা ষ্টাৰ্ট কৰোঁ হয়নে আমি সদায় এনচিয়েণ্ট ইণ্ডিয়ান হিষ্ট্ৰীৰ পৰাই আমি ষ্টাৰ্ট কৰোঁ কিয় ষ্টাৰ্ট কৰোঁ বিকজ কি হয় হিষ্ট্ৰী সদায় এটা ক্ৰনলজিত চলে এটা set of events or লগত কানেক্টেড পুৰা কানেক্টেড হৈ পেলাই চলে সো যেতিয়া এটা কানেকশ্যন বনি গৈ থাকে হেতু হিচাপত ইফ উই গো এণ্ড ষ্টাৰ্ট ডিৰেক্টলি ফ্ৰম দ্য মিডল তো তেতিয়া আমাৰ কি হয় আমাৰ বহুত ইছ্যুজ হৈ যায় তেতিয়া মানে এইটো ৰজাই কিয় এনেকা মানে হেৰি কৰিছিলে এইটো টেম্পল কিয় বনোৱা হৈছিলে সো অল দিজ কাইণ্ড অফ আননেচেচাৰী কুৱেশ্যনছ প্ৰপছ ইন আৰ মাইণ্ড সো এইটো নহ'বলৈ আমি কি কৰিছোঁ আমি সদায় আমি সকলোৱে কি কৰোঁ আমি এনচিয়েণ্ট হিষ্ট্ৰীৰ পৰা ষ্টাৰ্ট কৰোঁ সো দ্যাট ইজ well and very well established fact কিন্তু হিষ্ট্ৰী অফ ইণ্ডিয়া এণ্ড ইণ্ডিয়ান ফ্ৰীডম মুভমেণ্ট তোমালোকক এইটো কাৰণে স্পেচিফিক কৈ দিয়া হৈছে কাৰণ ফ্ৰীডম মুভমেণ্টৰ পৰা ইউ উইল হেভ অসংখ্য প্ৰশ্ন অ'কে তোমালোকৰ এনেকুৱা প্ৰশ্ন আহি যাব পাৰে যিটো হয়তো তোমালোকে লাইফতো ভবা নাই যে এনেকুৱা ধৰণৰ মানে কিবা প্ৰশ্ন আহিবও পাৰে বিকজ আমি কি কৰোঁ জেনেৰেলি মেইন ষ্ট্ৰীম আমাৰ যিবিলাক আইডিয়াছবিলাক চলি থাকে যিবিলাক আমাৰ কনচেপ্টছবিলাক চলি থাকে আইডিয়াছবিলাক চলি থাকে আমি জেনেৰেলি সেইবিলাকে পঢ়ি যাওঁ বাট here generally what we will do is we will go into the depth so history karne ami ki korisu swa etia history karne tumaloke mane beleg jega tumake goi pla classu koribo para okay no bad in that no doubt in that hetu bhal bostu mane you should do kintu class or bahiro tumaloke kisuman bostu in hand tumaloke experience koribo lage jate forever it is been in মানে ইনসাইড ইয়োৰ মাইণ্ড মই সেইটো কাৰণে কৈছোঁ বিকজ হিষ্ট্ৰীত কি হয় জেনেৰেলি আমি কিছুমান বস্তু কিতাপত পঢ়িলে মানে বহুত বৰিং হৈ যায় অ'কে এইটো ৰজাই কিয় বা এনেকুৱা কৰিব ধৰিলে এতিয়া আমি পঢ়িলোঁ আমি প্ৰায় কৰোঁ ন সেইটো আমি যেতিয়া কিবা এটা হিষ্টৰিকেল ইভেণ্টৰ বিষয়ে আমি যেতিয়া মানে পঢ়ি থাকোঁ উই তাৰনো কি দৰকাৰ পৰিছিলে ইমানখিনি কাম কৰিবলৈ এতিয়া আৰু আমি ইমান শাস্তি কৰি পেলাই আমি এতিয়া মানে পঢ়িব লগা হৈছে চ' অল দিজ কাইণ্ড অফ থিংছ কাম আপ চ' ৰাদাৰকে ইটছ বেটাৰ দ্যাট ইজ ৱাই উই হেভ ষ্টাৰ্টেড টু ফ'কাছ হিষ্ট্ৰী ডিফাৰেণ্টলি চ' আমি কিছুমান পডকাষ্ট এপিছ'ড আমি ৰিলিজ কৰিম তাতে পডকাষ্টত কি হ'ব স্পেচিফিকেলি উই উইল টক এবাউট চাম হিষ্টৰিকেল ফিগাৰ্ছ এতিয়া ৰিচেণ্টলি হয়তো তোমালোকে দেখিছাই আমাৰ চেনেলত উই হেভ talked about Bhaskar Varman also and বহুতে ভালো পাইছে বহুতে কমেন্টসও দিছে বহুতে আৰু কিছুমান বস্তু ওপৰত মানে তেখেতসকলক লাগে বুলি কৈছে so these are very positive responses so we will try to continue this as far as possible so আমি কিছুমান এনেকুৱা ৰজাৰ বিষয়ে আমি মানে পঢ়িম বা কিছুমান হিষ্টৰিকেল মানে কিছুমান বস্তু মানে হেৰি বিষয়ে পঢ়িম ইভেন্টছৰ বিষয়ে পঢ়িম যিবিলাক হয়তো ক্লাছত নৰ্মেল ক্লাছত কৰিবলৈ হয়তো বৰ লাগিব পাৰে and plus we will also have a historical walk এটা historical walk ৰ কথা মই এইটো কাৰণে কৈছোঁ because this is something which is diverging your aspect of studying of history because আমি অকলে কিতাপতে যদি আমি আবদ্ধ হৈ থাকোঁ আমাৰ বহুত লিমিটেড হৈ যায় বাট মই যেনেকৈ ক'লোঁ ইন হেণ্ড এক্সপিৰিয়েঞ্চেছৰ কথা সেইবাবে মই কৈছোঁ যে আমি হিষ্টৰিকেল ৱাক এটা এপিছ'ডছ এটা কৰিম উইথ আ ছিৰিজ অফ এপিছ'ডছ য'ত আমি through vloggings we are going to take you into different historical places এতিয়া মডাৰ্ণ জেগা হৈ গ'ল এতিয়া যেনেকৈ ফৰ এক্সাম্পল গুৱাহাটী চিটি এটা টাইমত যিটো কামৰূপৰ
যেটো হিষ্ট্ৰী আছিলে সেই হিষ্ট্ৰী কোনখিনি জেগাত কি হৈছিলে সেই গুটেই জেগাখিনি দেখাবলে আৰু তাৰ হিষ্ট্ৰীটো ক'বলে উই উইল ট্ৰাই বিকজ এইবিলাক বস্তু নহয় কিতাপত পঢ়িলে বহুত আমনি লাগিব বৰ লাগিব আৰু যিহেতু তোমালোকে জানা যে 30 to 30% তোমালোকৰ কুৱেশ্যনছ আছাম ৰিলেটেডে আহিব সেইবাবে উই আৰ গোইং টু ডাইভাৰ্চিফাই দি এণ্টায়াৰ ষ্টাডি ইন আ ভেৰি ডিফাৰেণ্ট ৱে অ'কে নেক্সট তোমালোকে চাবা India and world geography. এটা India and world geography বিষয়ে when we are talking, definitely ইয়াতে মানে বেলেগ বেলেগ ক্যাটেগৰি আহিব যেনেকৈ ধৰা তোমালোকৰ physical geography আহিব এটা physical geography কথা সকলোৱে জানা okay we are going to study about landforms and everything and earth or movement কেনেকৈ হয় earth's crustত কি থাকে so all those basic things then there is also going to be economic geography মানে যেনেকৈ তোমালোকৰ হয়তো demographic study কাৰণেও থাকিব পাৰে okay then there is population geography as well so এইবিলাক বস্তু তোমালোকে পঢ়িব লাগিব so we will try কি এইবিলাক বস্তু যাতে আমি বহুত conventionally যাতে আমি নপঢ়ো we will try to bring a lot of a lot of experimented method through which we will try to teach you about the physical geography things কাৰণ এতিয়া for example মানে river systems এটা river systems to মই বহুত মানে ষ্টুডেণ্টক দেখিছোঁ তাহাঁতি কি কৰে they get very confused with the left hand মানে কোনকেইটা আছে right hand tributary কোনকেইটা আছে and বহুত বস্তু মুখস্থ কৰিব লাগে so when you are trying and by harding so many things it puts a lot of pressure in your brain plus তোমালোকৰ career tensionও থাকে so এইবিলাক বস্তু কি হৈ যায় sudden মানে lot of times people forget আৰু মই যিহেতু কৈছিলোঁ যে it is a very long term process so long term process কৰিলে মানে কি হয় we have to study in such a way ki amar ek bosor du bosor leke amar ki hoi jay preparation to soli goi thakibo pare okay without any interventions so hebabe we are trying to divert this entire thing into not so formal class but we are going to introduce a lot of informal activities through which you are going to learn more about things which you have never learned before to class ot korile jitu difference mane বা যিটো ডিফাৰেন্স আহে বা এক্সপেৰিমেণ্টেল মেথডত কৰিলে যিটো মানে ডিফাৰেন্স আহে ইউ উইল অটোমেটিকেলি ষ্টাৰ্ট টু ৰিয়েলাইজ দিছ নেক্সট তোমালোকে যেতিয়া চাবা ইণ্ডিয়ান পলিটি এণ্ড গভৰ্নেন্স এজ ইউ অল ন' তোমালোকে যিকোনো পৰীক্ষাতে তোমালোকে পঢ়া বেচিকেলি তোমালোকৰ ইয়াতে কনষ্টিটিউশ্যনৰ বিষয়ে তোমালোকে পঢ়িব লাগিব দেন ইউ হেভ টু ষ্টাডি এবাউট গভৰ্নেন্স মানে হৈছে কি যেনেকৈ ফৰ এক্সাম্পল তোমালোকৰ কি আছে PRI system PRI মানে হৈছে কি পঞ্চায়তী ৰাজ ইনষ্টিটিউশ্যনছ দেন পাব্লিক পলিচি এইবিলাকৰ বিষয়ে তোমালোকে গভৰ্নেন্সত পঢ়িব লাগিব দিজ আৰ ভেৰি চিম্পল থিংছ তোমালোকে সকলোৱে পঢ়ি আহিছা বাট য়েছ কনষ্টিটিউশ্যনত আৰ্টিকলছসমূহৰ অলপ মুখস্থ কৰিবলৈ অলপ ডিফিকাল্ট হয় চ' উই আৰ অলছ' গোয়িং টু ট্ৰাই টু ব্ৰিং some new insights into it so that you can remember things as much as possible next তোমালোকে চাবা this is assam related topics মই assam related topics to বেলেগকে হেতু কাৰণে কৰি দিছো because ইয়াতে তোমালোকে different category পঢ়িব লাগিব যেনেকৈ assam মানে related হৈছে for example let's say geography of assam you have to study okay then polity of assam you have to study মানে তোমালোকৰ ইয়াতে state legislative assembly বিষয়ে তোমালোকে পঢ়িব লাগিব governor বিষয়ে পঢ়িব লাগিব chief minister officer বিষয়ে পঢ়িব লাগিব so everything that you study in the center you have to study in the state of assam geography তোমালোকে definitely জানা যেনেকৈ national parks wildlife sanctuaries এইবিলাকৰ বিষয়ে তোমালোকে পঢ়িব লাগিব then you will have a social aspect also যেনেকৈ demographic structure কি হয় sex ratio কিমান আছে all those facts and figures you have to study in terms of assam related topics and also the most important thing is history which is assam history কাৰণে এটা specific এটা আমি এটা class আমি এটা কৰি লম মানে from where যেনেকৈ মই মানে হেৰি কৰিলোঁ যে we are going to have some immersive podcast on these specific topics কাৰণ কিছুমানে ৰজাৰ বিষয়ে অকলে এটা ক্লাছত কৰি পেলাই শেষ কৰিব আমি নোৱাৰো so we have multiple questions there and we will try to analyze what that king did for Assam or for the Kamrup kingdom তাৰপিছত আমি কিছুমান আহোম ৰজা বিষয়েও আমি এক্সটেন্সিভলি আমি ডিছকাছ কৰিম so that তোমালোকে যদি গোটেই এপিসোডবিলাক মানে হেৰি কৰা you will be able to relate to certain things and তোমালোকৰ মানে সদায় কাৰণে সেই বস্তুবিলাক মানে you will be able to understand it okay সেইকাৰণে আমি মানে ট্ৰেডিশনালি এটা ক্লাছ এটা মানে হিচাপতে আমি বন্ধ কৰি থব বিচৰা নাই then economic and social development যেনেকৈ economic and social development মানে
very simple things যেনেকৈ এতিয়া ফৰ এক্সাম্পল ৰিচেণ্ট বাজেটৰ কথা এতিয়া বাজেটৰ মানে এতিয়া বাজেট ৰিলেটেড এক্টিভিটিজ মনিটাৰী এণ্ড ফিস্কেল পলিচি কি ডিফাৰেঞ্চ আছে অল দোজ কাইণ্ড অফ থিংছ দেন ইউ হেভ টু ষ্টাডি এবাউট ছাষ্টেইনেবল ডেভেলপমেণ্ট অলছ' চ' এনেকুৱা কিছুমান ইকনমিক এক্টিভিটিজ উইচ ইজ ভেৰি ইম্পৰ্টেণ্ট ফৰ এনি পাৰ্চন টু ন' এতিয়া তোমালোকে অফিচাৰ চাকৰিৰ কাৰণে তোমালোকে এপ্লাই কৰিছে চ' এজন অফিচাৰে কি বস্তু ইকনমিক পইণ্ট অফ ভিউৰ পৰা জানিব লাগে সেইবিলাক বিষয় আমি ইয়াতে পঢ়িম দেন উই হেভ ইজ এনভাইৰনমেণ্ট লাষ্ট ছেকশ্যনটো হৈছে কি এনভাইৰনমেণ্ট ছেকশ্যন এতিয়া এনভাইৰনমেণ্টত তোমালোকে যদি তোমালোকে আগতে APSC দিছা দেন এভৰিবডি অফ ইউ মাষ্ট হেভ ফলোড কি শংকৰ IAS তোমালোকে আই থিংক মানে এনভাইৰনমেণ্টৰ কিতাপখন তোমালোকে পঢ়িছা বাট এছএমিজ মিডিয়ামবিলাকৰ কাৰণে হয়তো সেই কিতাপখন বুজিবলৈ অলপমান ডিফিকাল্ট হ'ব পাৰে চ' what we will do is we will try to simplify as much as possible for you to understand okay environmental concepts বিলাক কিছুমান হয়তো very basic level তাতে আছে কিন্তু basic মানে কিছুমান basic levelৰ পৰা advanced level লৈকেও আছে so সেইবিলাক বস্তু অলপমান long term কাৰণে plan কৰিলে মানে ভাল সেইকাৰণে আমি কৈছোঁ যে basic environment we are going to start from class 8 or 9 যিখিনি তোমালোকে স্কুলত পঢ়ি আহিছা and then we will go to the advanced level মানে যাতে তোমালোকে যদি মানে if you pass the preliminary exam then তোমালোকে মেইনছৰ কাৰণেও সেই বস্তুটো লং টাৰ্ম মানে প্ৰজেকশ্যন ৰাখিব পাৰিবা okay and last is a general science category তে general science to এইটো কাৰণে কৈছোঁ because এইটো মই separately এইটো কাৰণে লিখিছোঁ because ইয়াতে ইমান বেছি তোমালোকে পঢ়িব নালাগে because only from the prelims perspective it is important okay এটা জেনাৰেল সায়েন্সৰ এটো নহয় যে তোমালোকে বহুত বেছি সায়েন্টিষ্টৰ নিচিনাকে পঢ়িব লাগিব all you have to do is study class 8 9 and 10 ৰ বুকস বিলাক তোমালোকে ভালদৰে পঢ়িলে হ'ব all the state books বা if you want to study NCERT you can study NCERT but I would personally recommend you to study the state books itself so general science তোমালোকে যেটা পঢ়িবা class 8 9 10 ৰ we will try to do everything here then you will be able to answer all the questions that come from the general science section কাৰণ তাতে তোমালোকৰ অলপমান ফিজিক্সৰো কিছুমান বস্তু তোমালোকে শিকিব লাগিব then chemistryও তোমালোকে মানে chemistry ইমান বেছি নাহে but yeah মানে ফিজিক্স আৰু বায়োলজি সেকশনৰ পৰা বিশেষকে বায়োলজি সেকশনৰ পৰা বেছিকে আহে so all those things class 8 9 and 10 ৰ তোমালোকে গোটেই state books বিলাক পঢ়িলে you will be able to have a very comprehensive idea of what the state exam will ask you or what the state exam will not ask you so এইবিলাক বস্তু we will as we are starting the class we will move on as much as possible আৰু আমি বহুত যিমান পাৰো হিমান হুনকালে আমি ক্লাसेस বিলাক হেক কৰিব ট্ৰাই কৰিম but yes যেনেকে মই কৈ গৈছো তেনেকে তোমালোকে পডকাষ্ট বিলাকো চাই গৈ থাকিবা okay and তোমালোকে historical work bilakor episodes bilako sai goi thakiba because it is very interesting because we are going to take you to the history okay we are going to take you to the reminiscence of the historical place and we are going to explain why this place was so important karan ji hakole hoyto mains pass koribo hoyto interview to enuka dhonor proshno hudi dibo para jay so tate tumaloke ki koriba okay next tumaloke saba paper 2 which is paper 2 tumaloke a decision making and problem solving to actually nahe okay even UPSC to nahe etu aru APSC to moi iman aha dekha nai so decision making and problem solving category to bikhekke they give you some hypothetical situation or tumi tate ki koribo lage those kind of questions are asked to you kintu moi bikhekke APSC to dekha nai in fact UPSC to moi mane etu category pra aha dekha nai kintu tumaloko bikhekke ahe comprehension jodi tumaleke maths jodi maka olopman digdar hoise let's say general mental ability বা basic numeracy if you are not able to perform or tumaleke jodi horu pra jodi weak hoy then I would suggest you to give a lot more concentration on the comprehension part because English or if you are going to do everything is mane everything correct ene hole tumalekor basic jikini pass koribole jikini requirement lage it is going to be fulfilled okay next interpersonal and the communication skill etu prao iman nohude I have never seen asking APSC a question on this category itself aru etu aru decision making to iman nahe next we can focus on the logical reasoning part so logical reasoning mane tumalike definitely jana janeke for example how would I say logical reasoning janeke coding decoding all those things come under the logical reasoning mane tumi kiman logic logai kene tumi problem bilak solve koribo para okay so maths is ultimately logic only you cannot the numbers will always give you the true form of everything so
the logic itself represents the true identity of a question. Okay, so jetia tumaloke logical reasoning or tumaloke mane questions bilak kori goi thakiba, just focus on the term logic and just try to focus your answer je etu bostu eneko hobo lage, karon usually I have seen jetia age or kotha jeta mane हुदे बहुत स्टूडेंटे की करे मार्क और एज टू जेक और एज के बहुत बेसी कम लिखि दिए एंड देन दिस इज द करेक्ट आंसर, बट बाय लॉजिक दिस शुड नॉट बी पॉसिबल बिकॉज मार्क और बयस सदाय जेक के बेसिए থাকিব एंड देन जनरल मेंटल एबिलिटी एंड बेसिक न्यूमरेसी तुम्हारे फॉर एग्जाम्पल यू विल बी हैविंग द नंबर सिस्टम HCF LCM पर तुम्हारा क्वेश्चन आहिबो एरिया पर आहिबो सरफेस एरिया उलाबल दिबो हयतो वॉल्यूम कारणे कि माने किसमान क्वेश्चंस आहिबो सो दिस कैटेगरी इज क्वाइट फेमिलियर टू यू आई एम होप आरो एटू तुमालके जस्ट जी हकले फर्स्ट टाइम दिसा ऑल यू हैव टू नो इज एटू बस्तु एटू पेपर अकले क्वालिफाइंग होय क्वालिफाइंग माने तुमालके जिटू पास परसेंटेज होय हे पास परसेंटेज टू माने हे पास परसेंटेज टू तुमालके लय लले होय जाबो माने ताते तुमी माने किमान मार्क्स पाइसा किमान मार्क्स पोआ नाइ हेतु इमान डिपेंड नकरे सो इफ यू आर हैविंग द पास्ट क्वालिफाइंग मार्क्स इन दिस पेपर तेतिया तुमा प्रिलिमिनारी माने पेपर 1 खना तुमी माने किमान मार्क्स स्कोर करिसा हेतु हिसाबत कट ऑफ जदि आहे एंड इफ यू आर इनसाइड द कट ऑफ यू विल बी गेटिंग दैट एग्जाम ओके तुमी प्रिलिमिनारी एग्जाम तुमी पास करि जाबा सो आई डोंट हैव मच टू एक्सप्लेन ऑन दिस बट येस डिसिजन मेकिंग एंड प्रॉब्लम सॉल्विंग ओपरा ना तो यूपीएससी आजिलेके किबा क्वेश्चन हुदिसे एंड आई एम नॉट होपिंग एपीएससी टू आस्क दैट क्वेश्चन आइदर ओके नाउ मार्क्स हिसाबत आमी चाइलो पेपर 1 किमान आहिबो 200 मार्क्स एंड क्वेश्चन किमान থাকিবो 100 ओके पेपर 1 किमान থাকিবो 200 मार्क्स सो टोटल माने 200 प्लस 200 टोटल आहिबो तुमालकर 400 मार्क्स ओके टोटल किमान आहिबो 400 मार्क्स आरो फर्स्ट पेपर खनत 100 टा प्रश्न माने you will have 100 questions so per question will have 2 marks each and paper number 2 will have 80 okay so 80 is mane hisabot tumalaka 200 keneke hoy you can just find it out by calculating by dividing this into this and then so tumalake teneke hetu hisabot gom paba je per question tumako kiman ke marks dise aru negative marking is still there okay etu na bhaiba je negative marking nai so this is 0.25 ke hobo so 0.25 ke jodi negative marking hoy tene hole for every 4 wrong answer for every 4 wrong answer तुम्हार किमान मार्क्स काट खाबो 1 नंबर तुम्हार काट खाबो सो तुमी जदि 4टा रॉन्ग क्वेश्चन आंसर करिसा तुम्हार 1 नंबर काट खाबो ताते ओके सो 0.25 के नेगेटिव मार्किंग আছে सो नेगेटिव मार्किंग प्लेज एवरीथिंग नाउ लेट्स कम टू द मोस्ट इंपोर्टेंट थिंग व्हाट टू चेक फर्स्ट तो फर्स्ट तो तुमी जदि एग्जाम तुमी जदि अपियर करिम बुली भाबिसा बा तुमी जदि फॉर्म फिल अप करिला बट यू आर नॉट क्वाइट श्योर जे तुमी दिबा ने निदिबा आरो एटु कारणे মই ए question to etu loisu what to check first before beginning ekhini jodi tumar ase then hole tumi appear kora otherwise there is no point don't waste your time okay first ase ki intention tumi kyo hobo bisarisa APSC tumi di pela tumi officer kyo hobo bisarisa why do you want to be one of the post that has been given by APSC tumi kyo hobo bisarisa what is your intention এটা বহুতে এনেকে কৰে যে নহয় মোক ছোৱালীজনী এইটো গুছিকল ইটা মই তাক দেখাব লাগে দিস ইজ নট আ প্লেস টু অ্যাক্ট রিভেঞ্জফুল আৰু তুমি এটো অফিসার বনি তুমি কৰিবা কি ओके मतलब चूतिया हो क्या कोई लड़की छोड़ के गई है और उसके बाद मतलब मेरे को ऑफिसर बनना है वो क्या होगा करके वो तो छोड़ के चली गई तो बहुत मानु मैं देखिसु माने की करे माने लड़ा हक बा स्वाली हक नाय मुक एटा गुसी गल মই এটা অফিসার হয় মানে মই বনাই দেখাম দিস ইজ নো লজিক ইট ইজ গোইং টু লিড ইউ নো वे আৰু এনেকা নহয় যে এপিএসসি তুমি মানে এক্সামটো তুমি পাস কৰিলা তুমি কিবা অফিসার এটা বনিলা এন্ড ইউ উইল হ্যাভ আ ভেরি লাক্সারিয়াস লাইফ এইবোৰ এনেকো নহয় these are all false dreams because it is going to grind you to the next level from top to bottom tumar cinta hoy thaibo tumar tension hoy thaibo any time because it is so pressurizing thing okay spider-man jetia first tumar ke jetia movie khon saisa spider-man ot eta bahut famous dialogue eta ase মানে the more powerful you are the more responsible you have to be so tumar hatot jetia sarkare power to dise tumi himane responsibly tumi act koribo lagibo and when you have responsibility in your mind
in your office, in your position, you have lot of tension and lot of stress. So remember this, যদি তোমালোকে ভাবিছা যে নহয় this is my life, this is what I want to become, এইটোৱে মোৰ লাইফৰ লক্ষ্য, then you please go, তুমি হেতু কৰিবাই, তুমি কৰিবই লাগিব, there is no hard and fast rule. কিন্তু তুমি যদি ভাবিছা যে এইটো পাস নকৰিলে মই হেতুত গুছি যাম, হেতুত পাস নকৰিলে এইটোত হৈ যাম, এইটো মানুহে মোক এনেকা ক'লে মই এটা অফিচাৰ বনিকেন দেখাম, these are all bullshit. Just don't go and appear for exam just because you think that you will be you know somewhere in the very many মানে তোমাক যিবিলাক মানুহে তোমাক বেয়া ভাবিছিলে এতিয়া তোমালকে ভাল ভাবিব. Don't do all these kind of things, okay? তোমাৰ যদি ইন্টেনশন আছে যে মই অফিচাৰ হ'ব লাগে, if you have the correct intention, just go and just appear for the exam, you are going to pass it. Next is the emotion. মই যেনেকৈ ক'লো emotion to মানে তোমাৰ কি হয়, জজবা তোমাৰ আছে নে নাই exam to pass কৰিবলৈ. কিছুমান মানুহক মই দেখিছো গোটেই জগতৰ যিমানবোৰ exam হয় সব জেগাতে ফৰ্ম ফিল আপ কৰে, সব জেগাতে ফৰ্ম ফিল আপ কৰে, পুলিচৰো দিব, এডিআৰইও দিব, যিমান আছে পিএনআৰডি পৰীক্ষা হলো পিএনআৰডিয়ে দিব, মানে মই কিবা এটা চাকৰি পাব লাগে. তুমি চাকৰিটো পালাই জানিবা what is your motive, what is your vision, তোমাৰ লাইফত তোমাৰ ফিলসফি কি হয়. তুমি অকলে অফিসত বহি তুমি গোটেই জীৱনটো তামুল খাই তুমি হেনেকে হেৰি কৰি দিবা নেকি? What is your emotion, তোমাৰ জজবা কি হয়, that defines what you want to become in life. That defines when you go to UPSC level, তুমি যেটা বিহাৰত যাবা তুমি চাবা বাচ্চা তাতে সৰু পাই কয় যে I want to be an this officer, I want to be an IAS officer. তাহাতি বেলেগ জেগাত কেতিয়াও পৰীক্ষা নিদিয়ে. কিছুমান এনেকুৱা UPSC ক্যান্ডিডেট আছে যোনে জীৱনত এটা কম্পিটিটিভ এক্সামটো বহা নাই just because they are only appearing for UPSC, and many of them get it because তাহাঁতৰ vision আছে, তাহাঁতৰ লক্ষ্য আছে, তাহাঁতৰ ইমোশন আছে, তাহাঁতৰ জজবা আছে. So যদি তোমাৰ জজবা নাই বুলি ৰাতিপুৱা শুই উঠিবলৈ বোলে আজি ইমান ঠাণ্ডা কোনে পঢ়ে বাদ দে পিছত পঢ়িম, then don't do this, just don't apply, don't waste your time, okay? যদি তোমাৰ জজবা আছে you will be doing it, okay? গা বেয়া হৈছে, কিবা হৈছে, এইটো হৈছে হেতু হৈছে, এইবিলাক বাহানা নচলিব, because once you are in the game, তুমি যদি তোমাৰ যদি ঠাণ্ডা লাগিছে বেলেগ লৰাও ঠাণ্ডা লাগিছে, কিন্তু তুমি যদি উঠা নাই আৰু হি যদি উঠি কেনে মানে হি যদি উঠি কেনে যদি প্ৰিপেয়াৰ কৰিছে, হি ইজ এনিৱে ahead of you, okay? Next is the time limit. তুমি সদায় চাব লাগিব যে তোমাৰ এক্সামৰ টাইম লিমিট কিমান আছে, এইটো বছৰে বোলে মই এক্সাম দিম, এইটো বছৰে মই পাস কৰিম, হেনেকে নহব. হেতু অকলে বহুত ৰেয়াৰ পাৰ্চেন্টেজৰ মানুহৰে হয়, okay? It's a very rare percentage of people that actually pass that exam in the first place. কিয় হয়? because তোমাৰ টাইম লিমিট এটা থাকে, okay? তুমি বহুত বস্তু তুমি এটা টাইমতে তুমি প্ৰ্যাকটিছ কৰিব লাগিব, তুমি এটা মেইনছৰ কাৰণে তুমি মানে প্ৰিপেয়াৰ হ'ব লাগিব, তাতে তোমাৰ কেনেকুৱা তোমাৰ হেৰি আছে, মেবি লাক মাইট নট বি অন ইউৰ সাইড, okay? So তোমাৰ যদি আছে যে তোমাৰ নহয় যে মই এই 2 বছৰৰ ভিতৰত মই পুৰা APSC কাৰণে মই প্ৰিপেয়াৰ কৰিম, I have taken time, then you go and prepare. নহয় মই এইটো বস্তু এনেকৈ কৰিম, এইটো চাকৰি মই কৰি আছোঁ মোৰ ভাল লগা নাই, মই নেক্সট ইয়াৰ মই APSC এপিয়াৰ কৰিম. I don't know why you guys do it. মানে হেতু বস্তু হৈছে তোমাৰ নিজৰ তোমাৰ টাইমটো ওয়েস্ট হৈছে, plus if you get it that's a good thing, but if you don't get it then you have just compromised your health and everything for this. So time limit সদায় চাই ল'বা যে মই এইটো বছৰ মই just এক্সামটো দিম, বা এইটো বছৰ মই অকলে মানে পঢ়িম, নেক্সট ইয়াৰ মই এক্সামটো দিম, লাইকৱাইজ. আৰু এইবাৰ বহুত মানুহে কৈছে যে নহয় পোষ্ট বহুত কম আছে এইবাৰ নিদো. Don't do all these things. Post কম থাকক বেছি থাকক doesn't matter. If you have this intention, if you have the emotion, if you have the priority section in your life, you should appear. It doesn't matter the মানে হেৰি, okay? এইবোৰ ক্যালকুলেটিভ লৈ পেলাই নাযাবা because these are unnecessary things. It is going to waste your time a lot, okay? টাইম লিমিট তোমালোকে হেকাৰণে চাই ল'বা কোনটো বছৰ তোমালোকে এপিয়াৰ কৰিম বুলি ভাবিছা, যে তোমাৰ জেনাৰেলি ইফ ইউ আৰ মানে ষ্টাৰ্টিং টু প্ৰিপেয়াৰ দিছ টাইম, তুমি যদি 3-4 বছৰৰ পৰা তুমি যদি প্ৰিপেয়াৰ কৰি আছা দেন ইট ইজ দ্য কাৰেক্ট টাইম টু এপিয়াৰ ফৰ দ্য এক্সাম. কিন্তু তোমাৰ যদি প্ৰিপেৰেশ্যনে হোৱা নাই দেন ডোণ্ট গিভ, okay? তুমি দিবই নালাগে, ডোণ্ট ৱেষ্ট দ্য মানে ছিংগল এটেম্প্ট মানে লাইক দিছ. দেন ইউ হেভ দ্য প্ৰায়ৰিটি মানে কি বুজাইছে যে তোমাৰ লাইফত প্ৰায়ৰিটিটো কি হয়, what you want to become. তোমাৰ লাইফত কি হ'ব মন আছে, তোমাৰ যদি লাইফত বিজনেছ কৰিব মন আছে you be a businessman, because বিজনেছ কৰিবলৈ মানুহে যে কয় যে নহয় বহুত পইচা লাগিব মই তেতিয়াহে কৰিম, তুমি by the time তুমি পইচা কমোৱা মানে your entire business idea will be a flop thing, okay?
কাৰণ বিজনেছত কি হয় তুমি লাগিলে তুমি যিয়ে পইচা নলগোৱা তোমাৰ ইউ টেক মানি ফ্ৰম ইয়ৰ অ'ন হাউচ ইউ টেক আ লোন ইউ টেক মানি ফ্ৰম দ্য ইনভেষ্টৰ প্ৰথম বিজনেছ কেতিয়াও ছাকচেছফুল নহয় ইউ মাইট হেভ টু গিভ লট অফ এটেম্প্ট এণ্ড আফটাৰ ডেট কোনোবা এটা বিজনেছ এটা ক্লিক কৰিব দিছ ইজ আ ইউনিভাৰ্চেল থিং তোমাৰ যদি ভাবিছা যে ইউ হেভ আ মানে চাৰ্টিন প্লেন অফ গোয়িং ইন টু আ বিজনেছ বাট তোমাৰ যদি নাই লাইফত বোলে আই ৱান্ট টু ডু দিছ কাইণ্ড অফ জব হোৱাট কাইণ্ড অফ জব ইউ ৱান্ট টু ডু তোমাৰ যদি ইফ ইউ থিংক দেট ইট ইজ অ'কে ফৰ মি কি অকলে থাৰ্ড গ্ৰেড গৈ পেলাই মানে মই এইটো চাকৰি কৰিলে মই জীৱনত মই শান্তি পাম ভেৰি নাইচ ভেৰি গুড কংগ্ৰেচুলেশ্যন তুমি সেইটোৱে দিয়া অ'কে মানুহে যে কয় যে তুমি এইটো মানে এইটো তুমি এতিয়া দিয়া তুমি যেতিয়া কাইলৈ তুমি চাকৰি পাবা তুমি আকৌ পৰহি তুমি APSC দিবা আই ডোণ্ট গেট ইট এইবোৰ এডভাইচ কিয় দিয়ে মানুহে ইফ ইউ মানে আল্টিমেটলি কি আছে তোমাৰ প্ৰায়ৰিটি ছেকশ্যন কি হয় তোমাৰ যদি মনৰ শান্তি লাগে তুমি যিকোনো সৰু মৰা চাকৰি কৰিলেও তোমাৰ মনৰ শান্তি লাগিব এণ্ড পিপল উইল এনভি ইউ যে তাৰ ইমান জীৱনত মানে শান্তি আছে যে হি ইজ লিভিং ছাচ আ গুড লাইফ আল্টিমেটলি মানে হোৱাট ইজ দ্য পাৰ্পাছ ইয়ৰ পাৰ্পাছ ইজ টু লিভ আ ভেৰি গুড এণ্ড হেল্ডি লাইফ তোমাৰ যদি হেল্ডি লাইফে নাই তোমাৰ যদি পিচফুল লাইফে নাই তুমি পইচাগাল কমাই তুমি স্পেণ্ড ক'ত কৰিবা Okay, so always a side of bostu hodai monot rakhiba before appearing, otherwise just don't appear. Next you see what we provide contents and creations. So moi jeneke koisilu we provide contents and creations for both. Jeneke content mane hoise jeneke for example class I will not consider it as a content because class is ultimately class. Kintu APSC karone prepare koribole amar usot ki ase bortoman মই গোটেই সাবজেক্টখিনি কিন্তু মই কোৱা নাই হা because we are not going to give you a detailed explanation of every subject because it is not possible for us and not feasible also at the same time so আমি ফার্স্টত কৈছো যে জিওগ্রাফি বিষয় ওকে জিওগ্রাফি এটা জিওগ্রাফি কারণে there will be classes plus at the same time there will be a lot of experimentation মানে যেনেকে তুমি যদি কিবা এটা phenomenon তুমি যদি মানে you have to understand the phenomenon of waves let's say okay of the ocean of the currents and the wave তো তুমি হে বস্তুটো ডায়াগ্রামটো আঁকি মানে হেৰি কৰাতকে it's better to do certain kind of experiments so when you do experiments automatically it gets feed inside your brain আৰু তুমি লাইফটো হে বস্তু তুমি কেতিয়াও নাপাহৰা হে কাৰণে I have introduced this and another section called as experimentation য'ত তোমালোকে geography of India and geography of the world you can study in both the ways but if you want to do the class you can continue with the class itself কিন্তু if you want to know more about it তুমি এটা experimental phase to তুমি যাব পাৰা okay next তোমালোকে মানে next you can see is the Indian polity and governance so polity and governance ত বিশেষকে তোমালোকৰ ক্লাসেস চলিব you will have classes only and plus at the same time maybe certain informative videos also you will get informative videos mane for example let's say panchayati raj institutions etia panchayati raj institutions poribole it is very very boring in fact moi ketia university moi paper noloru it is such a hell of a boring thing to understand so mere matlab nahi padhna mere ko kuch bhi ho nahi padhna हम जीरो लाएगा किसी और पेपर में हमको इसमें 100 लाके हमको नहीं चाहिए भैया चले जाओ सो মই কেতিয়াও হেবিলাক বস্তু মই হেতু কাৰণে মানে হেৰি কৈছো because it is very boring so in certain sense class কৰাতকে it's better to give certain informative videos তুমি হে বস্তুটো চালে automatically you will know what is there what is not there and plus তাতে তোমালোকে যদি if you are preparing for long term মানে if you are preparing for the mains as well in that case তুমি পল সায়েন্সৰ তুমি একদম বিগিনিং অফ স্টাৰ্ট কৰিব লাগিব ইফ ইউ আৰ টেকিং এন অপশ্যনেল পেপাৰ অৰ এনি certain set of things so in that case তুমি সব বস্তু পঢ়িব লাগিব PSIR মানে পলিটিকেল সায়েন্স এণ্ড ইণ্টাৰনেশ্যনেল ৰিলেশ্যনছ so তুমি পল সায়েন্সৰ থিয়ৰিজ পৰা স্টাৰ্ট কৰিব লাগিব thoughtor পৰা start কৰিব লাগিব then you have to move on with the constitution itself you have to go on to comparative politics তুমি বেলেগ constitution তুমি হেৰি কৰিব লাগিব just like what Aristotle had did and then you have to move on to you know international relation stuff so এইবিলাক বস্তু কি হৈ যায় এটা long term journey হয় যিটো এটা মানুহে হয়তো 5-6 বছৰ মানে 5-6 বছৰৰ ভিতৰত যোনটো মানুহে কৰে
hetu tumaleke within a year you have to complete it. So it's a very humongous task to do, but still we will try to make certain videos, informative videos, through which tumi ebar swa loge loge your entire concept mane will be clear, because gute bostu bilak class formatted koratke I think it is very easy, will be very easy for you to do to learn through the informative video. So we have a different channel for informative video class karone etia bortoman tumaleke jitu sai asa BPS classes, this is the format, this is the channel for class. But if you want other informative videos like like creations and podcast and the historical walk to different places, you can subscribe to the other channel which is BPS APSC. Okay, next tumaleke saba history tumaleke ki ase history of India and freedom movement, very simple. To history specifically we are going to do with classes and also certain podcasts jot ami kisuman historical figures or kotha ami discuss korim. Historical figures mane jeneke raja hobo pare ba historical event eta hobo pare. So there are very intricacies in here. Etia eta class ot moi মানে এজন ৰজা বিষয়ে মই ক্লাছটো মানে হেৰি কৰিলে it is not possible for me to explain everything, কিন্তু when we go on with the elusive discussions, okay, very immersive discussions of a king, তেতিয়া হলে বেলেগ intricacies বিলাকো ডিসকাস কৰি যোৱা যায়। সেই কাৰণে মই ভাবিছো যে apart from classes you will get a lot of educational podcasts as well, not only in terms of history, যদি তোমালোকৰ cultural kiba lage, we are going to introduce a lot of guests who are going to give you insights about every culture and every tradition that you want to know. Then we have a specific on language itself, okay, language to kyo beleg hoy, kyo enekwa hoy, what are the intricacies of it, so you will know everything about it. Then you have industry and technology, because technology ki mane ki hoise, every day India is you can say upgrading, or you can say is progressing in terms of technology. So technology is a very important topic for every subject that you are appearing for essay writing tumakok lagiboy eta na eta tumarka question tarpra mane dibo, and then you have in terms of if you passed the exam, তুমি যেটা ইন্টারভিউ কারণে যাবা তাতো তোমার এটা টেকনোলজিক্যাল কোয়েশ্চন আর তোমাক সুধিবই, because it is very important for you to learn what is going on and what is not going on. So those kind of things we are going to have a very elusive and very immersive discussion on it. Then we have Discover Assam series. I have told you this is in term of a content, okay, this is in term of a informative videos. তাতে আমি Assam specific তোমালোকৰ মানে যিখন তোমালোকৰ Assam related paper আছে হয় না, Assam related paper মানে 30 to 35% তোমালোকৰ মানে প্ৰিলিমছত এই Assam related topics বিলাকো আহে, কিন্তু in the mains also you have to appear at Assam related paper which is very different, and there you have to have a content of itself. So hey content to তোমালোকে দিব লাগিব, okay. So hey content to তোমালোকে যেটা পঢ়িবা, when you will see, you will be able to relate every bit of information that we are sending. Then we have a current events, what I have told you. So this is what we are going to provide you as of now. So tumalake eto nebhaiba je ami just coaching korisu, we are not doing here for coaching. Amar jiman book classes hobo so free hobo, because we are going to do the YouTube all free. It is available to everyone, and plus jibilak informative contents ami team, it is also going to be free, okay, because we are not here to do a coaching, but still we are trying to provide as much information, as much quality content as it is possible for us as an educational platform. Karon class korato sobor karone hoyto everybody can come and take a class, kintu eneko jeta effort dia jay protecto bostu just so that the person who is studying for the exam will be very helpful. In that sense, I think you should start seeing all those informative videos that we put up. And plus tomorka jodi common heriu likhi dia, if you give comments and all ki ma'am etu lage, ma'am hetu lage, then we will be able to make more differently. Now let's learn differently. Moi etu hetu kane likhisu because yate we will try to see, or we will try
how different we can do the entire APSC learning. First thakibo je a base period which is the NCERT interest, mane NCERT pra ami begin korim, and sometimes there are certain topics where we will take a specific class, and there are certain topics jot ami informative videos bilako dim, so that tumar gote NCERT jito immersive jito tumalko syllabus hoy hetu jate tumalke easily hack koribo para. And generally I have seen NCERT is very difficult to understand, because history, if you see NCERT, it's very tough. Okay, kunuba eta manuhe just porhi pelai he bostutu iman easily buji pabo nuare, because it's very tough and difficult. He karone we will be trying to make as much videos as possible for you to learn and understand everything. Next we have the building period, which is the visual and graphical knowledge. Visual and graphical knowledge mane moi jitu koisu jeneke podcast hobo pare, the historical work hobo pare. Okay, sorry, not podcast. Visual mane hoise jeneke informative videos hobo pare, the historical work hobo pare. So all those things what we will do is informative videos in terms of Assam, also in terms of India, also mane geography ki hoise. It is, for example, the one I told you ki mane geography ami experimental phase eta korim. So experimental phase ot ki hobo, when you see the experiment yourself, when you learn the experiment yourself, when you know what is happening, already it imprints in your mind. To tumi bare bare he bostu to syllabus ot khuli tumi bare bare pori jabo na lage, because it makes things easy for you to understand. Next is the expert conversations. We will get people from technology phase, from education sector, from culture sector, from language sector, from historical sector. We will get so many people on board who are going to give you some knowledge specific which is important for you to know. Okay, jeneke for example in terms of traditions or culture. So kunuba jodi dhora for example folklore mane porha jodi kunuba manujon aise, he will be able to give you an idea about the identities and tribes and culture of Assam. Okay, keneko different hoy, ki hoy, kyo no hoy, kele etu bostu enekwa, karon ami kitapot pohi thakile ki hoy, the knowledge is very little, and plus ami hetu bostu bare revision di thakibo lage, which is an added disadvantage for some but added advantage for few. Okay, so he karone ami ki korisu, we want things to turn on your side, we want things to turn for you, we want things to be in favor for you. He karone ami expert conversations jetia ami korim, everything will be subject specific, everything will be topic specific, everything will be the APSC syllabus or mote jiman khini lage ami himan khini kori goi thakim. And next is the finishing period, which is the test. Okay, so jetia amar exam ahibo hetu samoyte we will launch a certain test and everything. So tumalke jetia test bilak diba, you will be able to find out je tumalke kiman hikisa kiman hika nai. Okay, so I hope everything is clear to you. And finally I am giving my introduction. My name is Shaina, and I am an expert in pol science and international relations. I had a subject specialization, so I'll be teaching you this entire subject itself. Moi geography, environment eblak bostu moi not itia noporha, not for APSC at least. Okay, and then currently I was involved in this BPS foundation. So amar jitu launch korisu, the edutainment wala, the Discover Assam the Discover Assam series. So I was quite involved myself in it. He karone moi basi time tumalkok moi dibo para nai, but from now on everything will be on at a time or hisabe hobo. So I hope you are preparing for APSC 2024. So ami eta beleke ami bostuto ami পঢ়িব চেষ্টা কৰিম, and we will see, and I can surely say ki you will be liking this journey with us. Okay, so see you again in the next class. Till then, take care and all the best.